lagi nih, San. San. Isan, Isan lagi. San. San, San. Hei, mana sih? Temenin dong Putih nih. San, San. Tarzan. Dari siapa, Teh? Ya Allah, ya Allah, Masya Allah. Wah, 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 wah. Wah. Lu siapa, tolol? Neng, Neng siapa datang ke sini? Di sini ngapain dalam hutan sendirian? Ntar kalau ada buaya dicaplok lu. Pak. Siapa? Buaya. Nak. Sama. Emang mulut gua buaya, barang. Lu bilang jangan ke sini. Jadi dua-duanya sama-sama, Pok. Beneran sih. Udah jangan berantem. Neng siapa sih namanya? Ngapain ke sini lu? Nama saya Bawang Putih, Bang. Abang sama siapa? Saya namanya Bang Tarzan. Oh. Ini namanya Cikita. Oh, Cikita. Cikita Medi. Ini. Oh, coba gimana? Nah, jogetnya. Nah, tuh. Ya, saya disuruh nyuci mulu mematiri saya. Oh. Tiap hari dari pagi sampai sore, dari pagi sampai sore. Ya, sekarang Bang Putih, Ya. daripada sendirian di hutan ini, kan saya punya asisten nih. Terus? Cikita. Iya. Gimana kalau dianya aja yang suruh nyuci? Emang dia? Ya, Ya udah, lu nyuci dah, lu aja gantian. nyuci dah. Emang Kenapa? Oh, nggak mau. Nggak, lu nggak mau kita temenin. Lu mau nyuci sendiri. Ya udah kasih aja dia biar dia yang nyuci. Cuci sana cepetan cuci. Kita mau mojok berdua. Bang. Iya nyuci. Lu gua kampak lu nggak mau nyuci. Mana nemunya itu, Bang? Nggak tahu nih. Itu tapi setia. Udah kayak King Kong. Kalau nyuci di sini dijamin bajunya yang udah belel juga bakalan jadi baru lagi. Iya. Tapi mesti jadi sekarang ya. Wah, kita nyuci lagi kagak bisa, Bu. Begini masalahnya. Iya. Tadi ada Buntu juga minta sore mau buat sio. Iya. Terus tadi juga ada Bapak Entu juga minta tadi baju keramat kan, Iya. minta sore. Udah kagak bisa, Bu, kalau begitu. Sekarang gini aja deh, Bu. Kita terus terang aja, namanya juga untuk pelanggan, jadi kagak bisa itu. Lu ngomong pakai rem ngape? Pakai koma, jangan nyerocos. Saya bingung deh ya. Oh, iya, Iya. Tadi ada bapak itu koma. Sore juga koma. Kemudian Komanya jangan disebutin ya Allah. Lu sekolah di bawah Puntago. Mau kondangan ini. Siapa yang kawin? Ada yang kawin. Oh, iya, siapa yang kawin? Tetangga. Harus jadi ini makanya. Pegel. Iya, mau yang wangi apa? Iya. Kamboja boleh. Melati juga boleh. Ini kayak hanger baju ya. Ya Allah. Iya, bisa deh. Kamboja sama melati. Baunya apa itu jadinya ya? Iya, udah pokoknya. Oh, jadi ya pokoknya ya. Iya. Nanti banget ya begini ya. Akrab. Iya. Akrab orangnya. Akrab. Wah, dia akrab. Dia ngomong pakai tebakannya dulu. Baru ngomong. Ya Allah tuh. Kodok! Kodok! Lu dari mana sapi? Gini hari baru pulang. Ya Allah tolong. Lu dari mana aja? Gua tanya dari mana aja. Kuping putih. Seksanya, seks. Gini hari baru pulang timbang nyuci segitu doang. Ngomong-ngomong ginian dari mana lu? Dari mana ini tadi? Hah? Boleh nyolong? Ngutang. Di dari yang jual. Di sono pinggir kali, belah sononya lagi, kampung sebelah lagi. Ngutang lagi aja lu urusannya pakai bayar. Udah bangun lu, bangun. Ini sekarang banguninnya. Dagu lo. Jangan bangun. Bangunin. Ini kodok. Dagu lu ampek-ampek ngatain gua. Bawang putih nih, bawang putih. Iya. Merica. Bu merica. Oh. Mau nyuci. Saya kirain. Ya, Ibu Jahe. Mesti kelar bentar ya. Apaan? Ini baju. Diapain? Jahe lah. Direndam. Dijemur. Mau kondangan ini. Oh, suruh nyuci. Dicuci, dijemur, mau dipakai bakal kondangan. Iya. Ini hari ya. Ini lu sekarang balik lagi, nyuci ke sono. Yang ini kan udah kelar. Ini lu balik lagi ke sono, cuci lagi. Ya ilahnya bulak-balik mulu emang saya teriskaan emang saya capek. Lah, ini kan minta sore ya. Ya, nggak bisa begitu. Lu aja tuh nyuci. Enak aja. Enak aja, lu emang gak ada tanda baktinya lo sama orang tua lo. Lu udah dipelihara lo, gak ada tanda baktinya emang lo. Tiap hari saya nyuci melulu, lu gantian emangnya gua doang orang Enak sembarangan. aja, itu gimana sih udah tahu tugas lu nyuci. Ya, belum gua masak. sedot. Eh, lu ya. Udahan. Tarsan. Tarsan. Tarsan, Putih balik lagi nih, San. San. Isan, Isan lagi. Tarsan. Tarsan. Hei, mana sih? Temenin dong Putih nih. Tarsan. Tarsan. Dari siapa, Teh? La ilaha illallah, kayak gini udah kuntilanak. Emak bukan kuntilanak. Emak mau kemana, Pak? Emak sengaja mau kemari. Nyari siapa ini, Emak, emang? Ngomong gini gatel banget dah. Emak kok ngomongnya bindeng, Mak? Ya maklum hidungnya sumpal. Emak bawa apaan, Mak? Emak bawa laba. Apaan? Laba. Apaan, Mak? Labu. Masalah. Mak, aduh. Bebe, Mak, Bebe, Mak. Pelan-pelan emang suka begini. Ini tempatnya nggak enak ya, Mak. Mak, Ah, Mak mau nanya. Suara gua macet banget dah. apaan sih? Kelihatannya mak lihat dari jauh. Dari jauh. Dari apa? Dari jauh. Dari jauh. Sebentar ya. Ngapa? Mak kepengen pepes. Jangan di situ, Mak. Masalah. Ntar kacau di situ ntar. Ya ikan lele saya pada mati, dikencingin. Emang gua tuba? Mak mau nanya kenapa kok adek tuh kelihatan sadis sekali. Bukan gitu, Mak. Saya lagi nyari teman saya. Tarsan, kenal Tarsan nggak? Tarsan. Tarsan tuh yang badannya gede tuh yang suka di sini, yang apa? Oh, yang orangnya tinggi. Iya, Adanya di Sri Mulat. itu mah Tarsan Sri Mulat, ini mah Tarsan yang di hutan. Tarsan yang di hutan yang orangnya gede, yang gede gitunya. Yang gede Gua apa? budek apa? Kayaknya sih kalau disebut-sebut Tarsan, emak merasa sedih deh batinnya. Dan batin emak. Emang apa? Bagaimana, Mak? Bagaimana? Batin emak. Giginya ayun-ayunan. Masalahnya, makhluk tadi makan ada di otan. Oh, emang emak usahanya apa, Mak? Ya, kalau dinas mah di apartemen. Tapi di sini Usaha di hutan. Ya, yang penting kan dari doet. duit. Doet, Ya doet. duit. Nggak bisa nyebut duit. Itu. Ah, jadi ya inilah kecerobohan emak di hutan. Lah emang apa? Sehingga emak ini berhubungan gelap. Gelap bagaimana, Mak? Gelapnya ke pasang lampu. Maksudnya gimana? Ya, nggak usah mak ceritain dah. Akhirnya hubungan gelap emak menghasilkan seorang anak. Waduh, emak berarti berselingkuh begitu ya? Sama siapa, Mak? Sama Tarsan. Masa Allah? Anak emak apa, Mak? Monyet. Ya Allah! Bagaimana sih, Mak? Bagaimana ceritanya itu? Ya makanya itulah waktu hamil 7 bulan mak udah bengong. Bingung. Oh, bingung. Akhirnya setelah 9 bulan mak mau lahir dari dukun nggak ada. Nah terus mak yang nolongin beranak sama siapa? Nah kebetulan ada pohon nangka besar. Terus? Perut mak mak adu. Ya Allah! Terus kuat? Wah, wah, kuat adu monyet. Ya hitung-hitung dukunnya pohon nangka aja. Ya ampun, ini ditulungin sama punangka. Udah ngapa? Ah, juga udah macet ngomongnya. Nah, ya, Mbak? Di hutan begitu bego. Lalu nenek-nenek bekumis saya baru nemuin. Emak merasa sedih, kayaknya kita seorang perempuan. Dipelecehkan ya, Mak ya. Nasib kita.